revelado con poder en muchas familias. Dio si è rivelato con potenza in molte famiglie. Familias que estaban perdidas en la hechicería, la brujería. Famiglie che erano perdute nella stregoneria. Dios las ha salvado a todos en familia. Ma Dio ha salvato tutte le loro famiglie. Ha roto el lazo de la idolatría Ha rotto il laccio dell'idolatria y los ha llevado a la presencia de Dios, a la búsqueda del Señor. e li ha portati alla ricerca della presenza di Dio. Y eso lo hemos podido palpar. Yo me convertí en el año 92. E questo abbiamo potuto noi vedere e vivere. Io mi sono convertito nel 92. Yo he sido de la generación que hemos estado en medio del avivamiento. Io ho fatto parte di quella generazione che ha vissuto in prima persona il risveglio. Fuimos los jóvenes que fuimos llamados por Dios para poder recibir el legado a las nuevas generaciones. Io sono parte di quei giovani che hanno ricevuto la chiamata da parte di Dio per ravvivare i giovani della nazione. Cómo Dios utiliza y cómo Dios hace en medio de la obra que Él quiere realizar, cómo Él utiliza canales en los cuales tal vez ni sospechamos. Come Dio utilizza canali in mezzo all'opera che Lui sta portando avanti. Dios ha hecho una obra poderosa con esta generación de pastores que están en Cuba ahora. Dio ha fatto qualcosa di potente con questa generazione di pastori che Dio ha rialzato a Cuba. Porque la mayoría de nosotros fuimos instruidos en escuelas donde se enseñaba el ateísmo. E la maggior parte di noi siamo stati istruiti nelle scuole in cui si insegnava l'ateismo. Se nos decía que Dios no existía. Ci veniva detto che Dio non esisteva Y que el hombre había llegado a la luna y no había visto nunca nada espiritual, nada de Dios. e che l'uomo era arrivato fino alla luna e niente di spirituale, niente di Dio aveva visto. Así que el concepto del ateísmo decía que Dios no existe, que el hombre es el centro de todo. Per cui il concetto dell'ateismo dice che Dio non esiste e che l'uomo è il centro di tutto. Pero aquellos que nos enseñaban de una perspectiva negativa despertó en nosotros el interés por saber si realmente eso es cierto o no es cierto. Ma questo insegnamento, che ci ha da una prospettiva ovviamente negativa, ci portò invece a noi a una curiosità per cercare se veramente esisteva questo Dio che loro negavano. Y, por supuesto, cuando empezamos a buscar a Dios, cuando empezamos a pensar en Dios, E ovviamente quando abbiamo cominciato a pensare a Dio e a cercarlo, Dios se nos reveló. Dio si è rivelato a noi. El 98% de los pastores que están en el liderazgo hoy E il 98% dei pastori che sono nella leadership oggi fueron instruidos en esas escuelas. hanno studiato in quelle scuole. Así que Dios despertó una sed espiritual en nosotros Per cui Dio ha svegliato in noi una sete spirituale para que buscáramos al Señor con intensidad. per cercare il Signore con intensità. Esa es la sabiduría del Señor. Dice, Él prende a los sabios en sus propias astucias. E noi conosciamo la sapienza del Signore. Así que lo que estaban haciendo era preparándonos para lo que Dios iba a formar después. Quindi quello che Lui stava facendo era semplicemente prepararci per quello che poi avrebbe fatto con noi. Así que Dios ha traído a la iglesia en Cuba una generación de personas profesionales, gente que han estudiado y ahora están usando ese talento para el Señor. Quindi ho portato nella Chiesa di Cuba persone professionisti che sono stati istruiti e che Dio ora sta usando. Así que la gloria del Señor siempre se va a manifestar. Per cui la gloria di Dio sempre si manifesta. Ya donde abundó el pecado, dice, sobreabundó la gracia. E dove il peccato abbonda dice la parola che la grazia sovrabbonda. Así que por eso traigo saludos desde la iglesia en Cuba a las asambleas de Dios. Vi porto i saluti per questo della Chiesa di Cuba, dell'Assemblea di Dio. Yo soy pastor en la ciudad de La Habana. Io sono pastore della città di Havana. Por 20 años llevo esta iglesia. Da 20 anni curo questa chiesa. Pero además de eso atiendo una provincia del país. E oltre a questo sto curando una chiesa in una provincia del paese. Así la provincia de Telisa La provincia di Telisa es una provincia aledaña a La Habana. Sí, vecina. è una provincia vicina ad Havana. Y en esa provincia estamos ahora teniendo un despertar fuerte espiritual. E stiamo vivendo in questa provincia un risveglio molto forte. Hace apenas 3 años teníamos en esa provincia 16 iglesias. In 3 anni fa c'erano in questa provincia 16 chiese. Hoy tenemos 40 grupos ya formados como iglesia. Oggi 40 gruppi già formati come chiesa. Aleluya, a Dios sea la gloria. E a Dio sia la gloria. Él es el único que puede hacer estas maravillas. Perché è l'unico che può fare queste meraviglie. Yo quiero hablar en esta hora sobre la justicia de Dios. E oggi voglio parlarvi della giustizia di Dio. Quiero hacer referencia a cómo Dios se interesa por su pueblo.
E voglio fare riferimento a come Dio è interessato al suo popolo. El título que vamos a estar compartiendo dice: ¿qué pide el Señor de nosotros? E il titolo del tema che tratteremo oggi è Cosa Dio vuole da noi, cosa ci chiede. Se encuentra en el texto que está en Miqueas, capítulo 6, versículo 6 al 8. Si trova nel testo di Michea, capitolo 6, dal versetto 6 all'8. Così dice la parola: con che cosa verrò in presenza del Signore e mi inchinerò davanti al Dio eccelso? Verrò in sua presenza con olocausti, con vitelli di un anno. Gradirà il Signore le migliaia di montoni, le miriadi di fiumi d'olio. Dovrò offrire il mio primogenito per la mia trasgressione, il frutto delle mie viscere per il mio peccato. O uomo, egli ti ha fatto conoscere ciò che è bene. Che altro richiede a te il Signore, se non che tu pratichi la giustizia, che tu ami la misericordia e che cammini umilmente con il tuo Dio. El contexto de ese pasaje nos habla específicamente del hecho de que la nación de Israel estaba lejos del Señor. Il contesto di cui ci parla il profeta Michea è un contesto in cui il popolo di Israele si trova lontano dal Signore. Es un contexto donde ellos se han ido de espaldas al Señor, han ido a la idolatría. Loro hanno dato le spalle a Dio e sono tornati all'idolatria. Y en medio de esa situación hay un llamado de ternura de parte de Dios para su pueblo. E in mezzo a quella situazione c'è una chiamata di Dio per il suo popolo. Así que el Señor llama a su pueblo y le dice específicamente: pueblo mío. Il Signore chiama il suo popolo specificamente e dice: il popolo mio. Dice: ¿qué te he hecho o en qué te he molestado? Dice: popolo mio, che ti ho fatto? In che cosa ti ho stancato? Responde contra mí. Testimonia pure contro di me. Porque yo te hice subir de la tierra de Egipto, Sono io infatti che ti ho condotto fuori dal paese di Egitto. de la casa de servidumbre te redimí. Ti ho liberato dalla casa di schiavitù. Y envié delante de ti a Moisés, Aarón y a María. E ho mandato davanti a te Mosè, Aronne e Maria. Pueblo mío, acuérdate ahora Ricorda quindi, popolo mio, qué consejos, dice, qué aconsejó Balac, rey de Moab. ricorda quel che tramava Balak, re di Moab. ¿Y qué respondió Balaam, hijo de Beor, desde Sittim E che cosa gli rispose Balaam, figlio di Beor, hasta Gilgal, da Sittim a Gilgal, para que conozca las justicias de Jehová? affinché tu riconosca la giustizia del Signore. Así que en este llamado de ternura de parte de Dios para el pueblo, Quindi questa chiamata di Dio per il popolo le está trayendo a la memoria el momento de la redención. lo sta portando alla memoria il momento della redenzione. El momento en el cual ellos estaban bajo servidumbre, bajo esclavitud, Gli sta facendo ricordare il momento in cui loro si trovavano nella schiavitù y de la manera en que el Señor hizo el milagro de sacarlo de esa condición. e il modo in cui il Signore miracolosamente li ha tratti fuori da quella condizione. Así que Dios en los planes trajo misericordia sobre sus vidas. Quindi Dio ha portato misericordia sulle loro vite. Y a pesar de que estaban bajo esa condición, Dios los había traído a tierra de abundancia. E al di là di questa condizione Dio li ha portati in una terra di abbondanza, Dice: tierra que fluye leche y miel. una terra in cui scorre latte e miele. Pero con el transcurso de los años Israel se alejó del Señor. Però col passare del tempo Israele nuovamente si è allontanato dal Signore. El profeta Miqueas es un profeta que se levanta para dar una palabra profética a la nación de Israel. E il profeta Michea è un profeta che si alza per dare una parola profetica al popolo. Le habla al pueblo del juicio que se acerca. E gli parla del giudizio di Dio che si avvicina su di loro. Pero antes del juicio Dios le está haciendo un llamado, le está diciendo que regresen. Però prima di questo giudizio Dio gli sta facendo una chiamata perché essi tornino a Lui. Y por eso con ternura le está recordando el momento en que Él los rescató. E per questo con tenerezza sta ricordando loro il momento in cui li ha riscattati. Ahora, en los versículos siguientes se nos habla específicamente de 4 preguntas que hizo el pueblo en aquel momento cuando el profeta le estaba hablando. E nei versetti successivi ci parla di 4 domande che il popolo fa a Dio. El pueblo le dice al Señor: ¿con qué me presentaré ante Jehová Il popolo dice a Dio: con cosa mi presenterò davanti y all'Eterno? adoraré al Dios Altísimo? E adorerò il Dio eccelso. Ellos tenían la idea de que tenían que traer algo delante del Señor para adorar al Señor. Avevano l'idea che dovevano portare qualcosa davanti a Dio per poterlo adorare. La segunda pregunta dice: me presentaré ante Él con holocaustos y con becerros.
de un año. La seconda domanda era: verrò in sua presenza con olocausti e con vitelli di un anno? Estaban haciendo referencia a la vida religiosa de sacrificios en Israel. Facendo riferimento alla vita religiosa in cui sempre furono sacrifici. Dios le había dicho, dado ordenanza de que ellos deberían presentar por lo menos 5 tipos de sacrificios. Dio aveva detto loro che c'erano 5 tipi di sacrifici da portare a lui. Así que ellos están diciendo, ¿con qué me voy a presentar? ¿Con qué sacrificio me voy a presentar? E quindi loro chiedevano: con quale tipo di sacrificio potrò presentarmi davanti al Signore? Otra de las preguntas que se hacían, ¿se agrada a Jehová de millares de carneros o de 10,000 arroyos de aceite? Altra domanda è stata: gradirà il Signore le migliaia di montoni e le miriadi di fiumi di olio? Así que están diciendo, vamos a traer multitudes de cosas para agradar al Señor. Quindi stanno chiedendo: porteremo tantissime cose, migliaia di cose per fare piacere al Signore. Pero la última pregunta es muy fuerte. Ellos dicen, daré mi primogénito por rebelión. E l'ultima domanda, la più forte, dice: dovrò offrire il mio primogenito per la mia trasgressione? Dice, el fruto de mis entrañas por el pecado de mi alma. Il frutto delle mie viscere per il peccato della mia anima? Ellos dicen, voy a presentar mis hijos en sacrificio. Dico: addirittura dovrò presentare mio figlio in sacrificio. Es decir, voy a traer, como hacían las naciones paganas, voy a traer mis hijos y se los voy a presentar a los dioses como sacrificio. Quindi uno pensò addirittura di fare come i pagani, come loro porteremo i nostri figli per sacrificare a Dio, come lo fanno con gli idoli. De hecho, en Israel estaba la práctica de la adoración al dios Baal. Infatti in Israele c'è la pratica di adorare il dio Baal, El dios Baal era el dios de la fertilidad. che era il dio della fertilità. Ellos tenían el criterio y el pensamiento que adorar a ese dios traería bendición a la tierra. E loro pensavano che adorando quest'idolo avrebbero avuto benedizione sulla terra. Y para traer respuesta de este dios ofrecían sus hijos en sacrificios a Baal. E per avere risposta da parte di questo dio sacrificavano i loro figli. Lo hacían también al dios Moloch. E anche a Moloch lo facevano. Ellos demandaban sacrificios humanos, estos dioses. Facevano sacrifici umani davanti a questi idoli. Al menos hay 2 reyes en Israel que sacrificaron sus hijos, Acab y Manasés. E ci sono 2 re di Israele che hanno fatto questo, sacrificare i loro figli. Ellos provocaron a ir a Dios porque estaban haciendo algo que para Dios era abominable. E quindi hanno provocato l'ira del Signore perché hanno fatto una cosa abominevole davanti a Lui. Así que el pensamiento de este grupo es que ellos están diciendo, nosotros tenemos que ofrecer algo delante del Señor para traer el favor del Señor. Quindi il pensiero del popolo è stato: dovrò portare qualcosa di grande davanti a Dio per placare la sua ira. Porque era el punto de vista del paganismo del momento. Perché questo è il modo di pensare dei pagani in quel tempo. Ellos decían, cuando las cosas no nos van bien, cuando las cosas están mal, hay algo que pasa y es que nuestros dioses están enojados contra nosotros. Loro pensavano: se le cose ci vanno male è perché il nostro Dio è arrabbiato con noi. Y nosotros tenemos que hacer algo para aplacar su ira. E qui dobbiamo fare qualcosa per placare la sua ira. Por eso traían múltiples de sacrificios ante esos dioses. Per questo portavano una quantità grande di sacrifici davanti ai loro dei, Al punto que sacrificaban sus propios hijos. al punto addirittura di sacrificare i loro propri figli. Así que, de alguna manera, ellos estaban involucrados en ese espíritu de idolatría. E ormai loro erano immersi completamente in questo spirito di idolatria. Ellos, esa pregunta que ellos están haciendo desde la perspectiva, la primera que hacen, podemos verla de una perspectiva correcta. La prima domanda che loro si fanno davanti a Dio è: viene fatta da una prospettiva corretta. Porque esa pregunta dice, ¿con qué me presentaré ante Jehová el Señor? Perché dice: con che cosa mi presenterò davanti al Signore Y adoraré al Dios Altísimo. e adorerò il Dio Altissimo. Y eso es una pregunta buena que nosotros podemos contestar. ¿Con qué me presentaré para adorar al Dios Altísimo? E questa è una buona domanda che ci possiamo porre: con chi mi presenterò davanti al Dio Eccelso? Pero en muchas ocasiones, como iglesia, tenemos el pensamiento del paganismo. Ma molte volte anche noi come Chiesa abbiamo lo stesso pensiero dei pagani. No sé si aquí sucede en Italia, pero en Cuba la mayoría de las personas que vienen a Cristo vienen del mundo del paganismo. Non so se accade in Italia, ma la maggior parte delle persone che a Cuba si convertono vengono dal paganesimo. Y muchos creyentes tienen el pensamiento de que pueden servir a Dios como servían cuando estaban en el paganismo. E quindi molti credenti pensano che devono servire Dio così come servivano i loro dei nel paganesimo. Porque el paganismo que de la iglesia, de la cultura cubana, presenta ofrendas a sus dioses. Perché il paganesimo nella cultura che c'è a Cuba offrono qualcosa
ai loro dei. Y a veces las personas llegan a la iglesia pensando con el mismo pensamiento del paganismo que tienen que ofrecer cosas al Señor. E le persone quindi vengono in chiesa con questo stesso pensiero, volendo offrire cose davanti a Dio. Así que de alguna forma ese pensamiento penetra el corazón del ser humano. Quindi questo pensiero penetra il cuore dell'essere umano. Pensar que tenemos que hacer algo para agradar al Señor. Pensare che dobbiamo fare qualcosa per gradire il Signore. Pero la buena noticia que tenemos es que la salvación del alma es netamente por fe. Ma la buona notizia è che la salvezza dell'anima è qualcosa che viene assolutamente per fede. No tenemos que hacer nada para agradar al Señor. Non dobbiamo fare niente per compiacere Dio. La Biblia dice, Él nos amó cuando estábamos muertos en nuestros delitos y pecados. La Bibbia dice che Lui ci ha amato quando eravamo morti ai nostri falli e nei nostri peccati. Dice que nosotros estábamos lejos del pacto de Dios, de la ciudadanía de Israel. Dice che eravamo estranei al patto di Dio, lontani da cittadinanza Dice di que éramos por Israele. naturaleza hijos de ira, igual que los demás. Per natura eravamo figlioli di ira come gli altri. Estábamos bajo el príncipe de la potestad del aire. El espíritu que opera en los hijos de desobediencia. Eravamo sottoposti ai principati delle tenebre e lo spirito di disobbedienza. Y éramos hijos de la ira. Ed eravamo figli Hijos de la ira. di ira. De manera que en esa condición no pudiéramos alcanzar absolutamente nada. E quindi in questa condizione non potevamo raggiungere niente. Pero Dios, que es rico en misericordia, Ma Dio, che è grande misericordia, con su gran amor que nos amó, ci ha amato di un amore così grande nos hizo acepto en el amado. che ci ha amati in Lui. Así que quiero que podamos darnos cuenta que no tenemos que hacer nada para agradar al Señor. Quindi questa mattina dobbiamo renderci conto che non possiamo fare niente per compiacere il No Signore. tenemos que hacer absolutamente nada para traer el favor de Dios. Non dobbiamo fare assolutamente niente per avere il favore di Dio su di noi. No tenemos que hacer ningún acto de sacrificio para agradar al Todopoderoso. Non dobbiamo fare alcun atto di sacrificio per compiacere il Dio Onnipotente. Porque Él nos ama tal y como nosotros somos. Perché Lui ci ama così come noi siamo. Él te ama tal y como estás. Lui ti ama così come tu sei. Por supuesto, cuando nos entregamos al Señor, cuando conocemos al Señor, Él hace una obra de transformación. Ovviamente quando conosciamo il Signore, Lui opera in noi un'opera di trasformazione. Pero su amor por nosotros es incondicional. Ma il suo amore per noi è incondizionato. Él quiere estar cerca de nosotros. Él quiere amarnos a nosotros. Lui vuole stare vicino a noi, ci vuole amare. El pensamiento de querer hacer algo para agradar al Señor estaba en el carcelero de Felipe. Questo pensiero di fare qualcosa per compiacere Dio si trovava anche nel cuore del carceriere di Filippo. Él le dijo a Pablo, ¿qué tengo que hacer para ser salvo? Lui disse a Paolo: cosa devo fare per essere salvo? Y la respuesta de Pablo fue simple: cree en el Señor Jesucristo. E Paolo solamente disse: credi nel Signore Gesù Cristo. Nosotros simplemente tenemos que creer, abrir nuestro corazón. Semplicemente dobbiamo credere e aprire il nostro cuore a Y Dio. eso es suficiente para que la gracia de Dios nos llene. E questo basta perché la grazia di Dio ci Eso es viene. suficiente para que el Señor entonces comience a abrir puertas en nosotros. Questo è sufficiente perché Dio comincia ad aprire porte per noi. Jesús dijo, la fe que sea pequeña como un grano de mostaza Ci ha detto anche se la fede è piccola come un granello di senape, es suficiente para mover un monte. basta per smuovere una montagna. Donde quiera que haya una gente de fe, alguien que crea en el Señor, alguien que confíe en el Señor, por supuesto, hay una puerta que se va a abrir. Dove c'è gente di fede che crede nel Signore, Dio aprirà delle porte. Precisamente para eso Él ministró a las multitudes y ministró a sus discípulos, para que ellos pudiesen alcanzar un nivel de fe. Per questo Gesù ha ministrato i discepoli e la folla perché avessero un livello di fede. Así que en esta mañana yo quisiera darle respuesta a esas preguntas que hizo Israel en aquel momento. Per cui questa mattina voglio dare risposta alle domande che il popolo di Israele si fece in quel tempo. La Biblia ahí está casi como un bosquejo, la respuesta de lo que ellos necesitaban. La Bibbia è una guida che rappresenta una risposta ai loro bisogni. Así que Él ahora le va a dar respuesta exactamente de lo que ellos estaban demandando. E quindi ora il profeta risponde a quello che loro stavano domandando. Así que Él dice, oh hombre, E lui dice: oh uomo, Él te ha declarado lo que es bueno. egli ti ha fatto conoscere ciò che è bene. ¿Y qué pide Jehová de ti? E che altro richiede da te il Signore? Solamente, dice Él, hacer justicia. Soltanto che tu pratichi la giustizia. Así que a esa pregunta podemos responderle que el Señor lo único que demanda de nosotros es justicia. Per cui la risposta a quella domanda è che l'unica cosa che Dio vuole da noi è che pratichiamo la giustizia. Generalmente pensamos que tenemos que hacer obras, Generalmente pensiamo che dobbiamo fare delle opere, pero sin embargo el Señor dice, haz justicia.
Ma Dio dice pratica la giustizia. Vamos a tener oportunidades para actuar con justicia. Avremo opportunità per mettere in pratica la giustizia. Dios quiere que en la vida práctica tengamos que nosotros practicar el hecho de la justicia. Dio vuole che nella vita pratica mettiamo in atto la giustizia. Él quiere que nosotros de alguna manera nos pongamos en función de eso. Lui vuole che in qualche modo ci mettiamo in funzione di questo. Y la parábola del samaritano nos trae este ejemplo. E la parabola del buon samaritano è un esempio di questo. Se encuentra en Lucas capítulo 10. Si trova in Luca, capitolo 10. En esa parábola Jesús va a dar una enseñanza espiritual con respecto a cómo debemos practicar la justicia. E in questa parabola Dio fa un esempio di come praticare questa giustizia. Así que la parábola dice, había un intérprete de la ley que se levantó y le dijo para probarle, maestro, ¿haciendo qué cosa le daré la vida eterna? Dice, c'era un fariseo che per provocare Gesù gli dice, Signore, cosa dovrò fare per avere la vita eterna? Quiero que noten que es casi parecida a la misma pregunta. Sembra la stessa domanda, se ci fate caso. ¿Qué haré para agradar al Señor? Cosa farò per Y gradire él le il dice, ¿qué Signore? haré para poder heredar la vida eterna? Cioè, lui dice, cosa farò per avere la vita eterna? Y él le dijo, ¿qué está escrito en la ley? ¿Cómo lo lees? E Gesù dice, cosa è scritto nella legge? Y él responde de la manera correcta. Él dice, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con toda tu fuerza y con toda tu mente y a tu prójimo como a ti mismo. E lui risponde in maniera corretta, amerai il tuo prossimo come te stesso, con tutta la tua anima, tutta la tua mente, con tutto il tuo cuore, con tutte le tue forze. Pero la palabra del Señor dice que él, para probar al Señor, le preguntó entonces, ¿quién es el prójimo? E poi dice che lui per provocare il Signore disse, sì, ma chi è il mio prossimo? Así que el Señor ahora va a traer una enseñanza espiritual de quién es nuestro prójimo. Il Signore quindi ora gli mostra e dà un insegnamento per fargli capire chi è il nostro prossimo. En esta mañana que estamos aquí, nuestro prójimo es la persona que está más cerca. E questa mattina che siamo qui, il nostro prossimo è la persona che ti è più vicino. Mi prójimo es Paola. Il mio prossimo è Paola. Tu prójimo es el que está más cerca de ti. Il tuo prossimo è quello che sta più vicino a te. Así que Jesús va a dar una enseñanza espiritual muy profunda. Quindi Gesù dà un insegnamento spirituale molto profondo. Porque él cuenta algo hipotético que puede haber sucedido. Perché racconta qualcosa di ipotetico che poteva accadere. Y él cuenta de un hombre que iba en la trayectoria del camino a Jericó. E racconta di un uomo che era in cammino verso Gerico. Todavía en los tiempos modernos este camino sigue siendo peligroso. E questa strada ancora oggi è pericolosa. Había cuevas en ese entorno. C'erano delle caverne intorno alla... Los bandidos de aquella región se escondían en esas cuevas. E i banditi si nascondevano in queste caverne. Y cuando pasaban la gente, saqueaban a la gente, le quitaban sus pertenencias y los dejaban tirados en esos caminos. E quando la gente passava di lì, questi banditi uscivano fuori per saccheggiarli. Jesús cuenta una historia hipotética de algo que puede haber sucedido. Gesù racconta un caso ipotetico che poteva sicuramente Y succedere. Jesús dice que este hombre estaba tirado en el camino. E diceva che c'era un uomo che stava lì per terra Lo habían golpeado fuertemente y le habían despojado de sus pertenencias. perché i banditi l'avevano preso, colpito, saccheggiato e lasciato lì a terra morendo. Pero dice él que en ese camino venía un sacerdote. E la storia racconta che in questa strada venne un sacerdote, camminò un sacerdote. El énfasis de la enseñanza está en que siempre tenemos una oportunidad para hacer justicia. E l'enfasi di questo insegnamento è che sempre ci viene presentata un'opportunità per mettere in pratica la giustizia. Los sacerdotes tenían el conocimiento de la palabra. Il sacerdote conosceva la parola. Ellos decían, en la palabra decía que había que amar al Señor y al prójimo como a sí mismo. E la parola diceva di dover amare il prossimo Dio come se stessi. Recuérdate que te dije, el prójimo es la persona más cerca. Ricordati che ti ho detto che il prossimo è la persona che ti è Así que vicino. el sacerdote tenía que actuar con justicia con ese hombre que estaba en el camino, porque ese era su prójimo, era la persona que estaba más cerca. Quindi il sacerdote, conoscendo la parola, ha dovuto avere misericordia e amore per quest'uomo che rappresentava il suo prossimo. Pero sin embargo dice, Jesús pasó delante. Ma dice Gesù che lui andò oltre. Tuvo la oportunidad para hacer algo bueno y no lo hizo. Ebbe l'opportunità di fare una cosa buona, ma non la fece. También dice que venía un levita, E poi dice che passò un levita. también un conocedor de la palabra de Dios. Anche il levita era uno che conosceva la parola. Y cuando el levita vio al hombre que estaba en el camino, dice que también pasó delante. Ma dice la parola che quando il levita passò davanti a quest'uomo andò oltre. Así que tenía él la oportunidad para ayudarlo y tampoco lo hizo. Quindi anche il levita aveva l'opportunità di aiutarlo, ma non lo fece.
Y dice que venía también por ese camino un samaritano. E dice che poi passò per questa strada un samaritano. Jesús le puso a esta enseñanza el buen samaritano. E Gesù ha chiamato questo insegnamento il buon samaritano. Porque este hombre, cuando vio que estaba en el camino, Perché quest'uomo, quando vide l'uomo per strada per terra, tuvo atención de él. e per cura di lui si fermò. Así que es bueno que nosotros podamos entender que Dios nos da oportunidad para que podamos hacer actos de justicia. Quindi possiamo capire che Dio ci dà opportunità per mettere in pratica atti di giustizia. Tenemos que ser justos y honestos en el trato con las demás personas. Dobbiamo essere giusti e onesti quando abbiamo a che fare con gli altri. Y Dios te dará oportunidad a usted y a mí me dará oportunidad para que nosotros podamos hacer esos actos de justicia. E Dio ci darà opportunità per mettere in atto questi atti di giustizia. Lo que me sucedió a mí un día, andaba muy apurado, iba a hacer una labor que tenía mucho apuro. Questo è quello che accade anche a me una volta. Io ho molta fretta, devo fare qualcosa di importante. Y yo recuerdo que ese día, en una de las avenidas de la ciudad de La Habana, en una de las calles de la ciudad de La Habana, E ricordo che quel giorno, in una delle strade della mia città, Havana, había un ciego que estaba con su bastón tocando en el suelo. c'era un cieco e con il suo bastone stava colpendo il suolo. En esta avenida pasaban muchos autos. E in questa strada passavano molte macchine. Y yo venía caminando en mi apuro E io stavo camminando con la mia fretta, nella mia fretta, y escuché lo que él estaba haciendo, pero continué de largo. e sentì che quest'uomo stava facendo, ma io sono andato oltre a lui. Y en los próximos metros que caminé, me vino esta palabra a mi mente. Ma dopo pochi metri che stavo camminando mi sono ricordato di questa parola. Yo recuerdo que tuve que detenerme a regresar, E ricordo che mi sono dovuto fermare e sono dovuto tornare indietro. parar el tráfico y cruzar a este hombre a la calle. Quindi ho fermato il traffico per quest'uomo e l'ho aiutato ad attraversare la strada. Son las oportunidades que Dios nos da para poder aplicar justicia. Queste sono le opportunità che Dio ci dà per mettere in pratica la giustizia. Cuando abandonemos hoy este recinto y salgamos a la calle, nos daremos cuenta a cuántas personas podemos hacerle bien. Quando oggi usciremo da questa porta ci renderemo conto delle opportunità, di quante persone Dio ci mette davanti per poter fare del A bene. cuántas personas podremos extenderle nuestra mano. Verso quante persone possiamo stendere le nostre mani. Lo que nos está sucediendo a nosotros como iglesia es que se está cumpliendo la palabra que dijo el Señor. Ma quello che ci sta succedendo oggi nelle chiese è che si sta compiendo la parola che Dio ci ha detto. Dice que en los últimos tiempos el amor de muchos se enfriará. Dice che negli ultimi tempi l'amore di molti si raffredderà. Y eso va a hacer que nosotros no nos ocupemos tanto de las obras de justicia. E quindi questo ci porterà a venire meno anche delle opere degli atti di giustizia. Sería bueno que nosotros entendiéramos que Dios nos está llamando como pueblo a retornar a esos principios. Ma è buono invece che capiamo che come popolo di Dio ci vuole far tornare a questi atti di giustizia. Eso hace que nuestra creencia sea auténtica. E questo permette di dare una prova della nostra fede che sia autentica. Eso hace que nuestra fe tenga un impacto en el corazón de la gente. Questo permette alla nostra fede di avere un impatto nella gente. Cada vez que usted tiene la oportunidad de hacerle un bien a alguien, esa persona se va a quedar asombrada. Ogni volta che tu hai l'opportunità di fare bene a qualcuno, questa persona rimarrà stupita. Porque las personas ahora están diseñadas de que todo el que se le acerca, Perché oggi le persone sono abituate al fatto che chiunque si avvicina a que loro, todo el que quiere hacer un acto hacia su prójimo, chiunque può fare un atto verso il suo prossimo, lo que está pensando es que le vienen a atacar, le vienen a hacer algo malo. pensa che chi si avvicina è perché vuole fargli del male. Porque es eso lo que está sucediendo generalmente en el mundo. Perché questo è quello che accade oggi nel mondo. Pero nosotros por eso no podemos cerrar la obra de misericordia y amor hacia las personas, Per questo non possiamo chiudere e fermare queste opere di misericordia e amore verso le persone, sino que tenemos que actuar de una manera bien que le agrade al Señor. ma dobbiamo agire in modo che piaccia al Signore. Tenemos que ser sinceros y fieles para con Dios. Dobbiamo essere sinceri e fedeli con il Signore. El Señor espera que nosotros tengamos una acción diferente a como la tiene el mundo. Il Signore si aspetta da noi che ci comportiamo in maniera differente dal mondo. Y por supuesto eso va a traer que la gracia del Señor respalde lo que hacemos. E questo porterà sì che la grazia di Dio ci appoggi. Así que los actos de justicia nos ponen a un nivel bien elevado. Per cui gli atti di giustizia ci portano ad un livello alto. Porque en el mundo abunda la maldad, Perché nel mondo abbonda la malvagità, pero los que tienen a Cristo dice que abundamos en buenas cosas para el Señor, buenas obras para el Señor. ma dice quelli che hanno il Signore abbondano in opere buone. Así que actos de justicia, el Señor le está diciendo a Israel, no tienes que entregarme nada, no tienes que ofrecer a tus hijos, no tienes que traer tantos carneros como dice allí, lo único que tienes que hacer es actos de justicia.
Quindi Dio sta dicendo a Israele: non devi portarmi niente, non devi portarmi olocausti, sacrifici, soltanto pratica la giustizia. Lo segundo que el Señor le dice, ama la misericordia. E la seconda cosa che gli dice: ama la misericordia. Tenemos que amar la misericordia porque hemos sido tratados con misericordia. Dobbiamo amare la misericordia perché noi stessi siamo stati trattati con misericordia. La palabra del Señor nos dice, Él no nos ha pagado a nosotros conformes a nuestras iniquidades. La parola di Dio dice: Lui non ci ha trattato con quello che noi ci meritavamo. Ninguno de nosotros estamos capacitados para el reino de los cielos. Nessuno di noi ha la capacità di agire come nel regno. Ninguno de nosotros somos dignos del reino de los cielos. Nessuno di noi è degno del regno dei cieli. Solamente hemos podido tener ese privilegio È semplicemente che abbiamo avuto il privilegio, por un acto de misericordia de parte del Señor. per un atto di misericordia di Dio. Un acto de misericordia en el cual nos ha alcanzado a nosotros. Un atto di misericordia in cui Lui ci ha En raggiunto. respuesta a nuestra fe hacia Él, Él ha traído una misericordia especial para nuestras vidas. In risposta alla nostra fede, Lui ci ha dato una misericordia grande. Hasta dónde ha llegado el nivel de misericordia del Señor que para que nosotros creyéramos en Él fue Él quien puso esa fe en nosotros. Fino a dove è arrivato il livello di misericordia di Dio che ci ha dato questo livello di fede. Dice, esto no es de ustedes, esto es un don de Dios. Cioè questo non viene da voi, questo è un dono di Dio. Así que Dios es un acto de misericordia por su amor que nos ha amado, puso fe en nosotros para que creyéramos en Él. Quindi un atto di misericordia di Dio, anche il fatto che ha messo in noi il dono della fede perché amassimo Lui e lo credessimo. Canceló todas nuestras deudas. Ha cancellato tutti i nostri debiti. Todos nuestros pecados, dice, fueron lanzados al fondo del mar. I nostri peccati sono stati gettati in fondo al mare. Dice, no se va a acordar nunca más de ellos. E non si ricorderà mai più di essi. Él no va a tener en cuenta nuestras malas acciones del pasado. Lui non terrà in conto le cattive azioni che noi abbiamo fatto nel passato. Todo eso ha quedado cancelado. Tutto questo è stato cancellato. Porque el derramamiento de la sangre de Jesús en la cruz del Calvario dice, nos limpia de todo pecado. Perché il sangue di Gesù nel Calvario ci libera e ci purifica da ogni peccato. Así que el acto de misericordia de Dios para con nosotros fue grande. Quindi la misericordia che Dio ha avuto con noi è stata grande. Por eso Él espera de nosotros que también nosotros podamos actuar con misericordia. Per questo anche Lui si aspetta da noi che agiamo con misericordia. Él espera de nosotros que nosotros tengamos el mismo amor por la gente que está perdida. Lui si aspetta da noi che abbiamo lo stesso amore per i perduti. Tenemos que sentir fuerte por las personas que están fuera de los caminos del Señor. Dobbiamo avere un sentimento di amore verso quelli che sono perduti e lontani dal Signore. Hay un hermano que se llama Tony Moreno. Este es un misionero cubano que está en las selvas de Panamá. C'è un missionario cubano che lavora nella selva di Panama, si chiama Tony Moreno. Este hermano estaba en Cuba muy bien, Questo fratello stava a Cuba, stava bene, porque él era presbítero de una región, atendía muchas iglesias y tenía un ministerio en crecimiento. aveva un ministero in crescita nella chiesa, stava bene, Pero sintió el llamado del Señor a su vida. però sentì una chiamata di Dio per la sua vita Y él entendió que Dios lo estaba llamando al país de Panamá. e quindi capì che Dio lo stava chiamando nella nazione del Panama. Empezó a trabajar con las etnias en Panamá. Etnias, grupos indígenas. Cominciò a lavorare con gruppi indigeni a Panama. En Panamá hay 7 grupos indígenas Ci sono 7 etnie, 7 gruppi indigeni in Panama que tienen su cultura, che hanno la loro propria cultura, tienen su dialecto, il loro dialetto, tienen su forma de manifestarse ante el mundo. il loro modo di comportarsi e di esprimersi nel mondo. Y Tony ha empezado a trabajar con ellos. E Tony ha cominciato a lavorare con loro Está trabajando con una etnia que se llama Embera. e sta lavorando con un'etnia che si chiama Embera. Embera. Y esta etnia Embera vive en una condición, pudiéramos decir, de la más antigua que podamos nosotros imaginar. E questa etnia vive in un modo più antico che noi possiamo immaginare. Es decir, ellos viven en una condición realmente difícil. Vivono in una condizione molto difficile. Están desnudos en su mayoría. Per la maggior parte del tempo loro sono nudi, Ellos no usan calzado, no usan zapatos. non usano scarpe, Viven en tiendas que están semiabiertas totalmente, es decir, casas de guanos que están abiertas totalmente. vivono in tende che non hanno una chiusura, sono aperte. Es decir, ellos viven de una manera bien remota, viven de una manera bien aislado, bien apartado de lo que es la civilización. Vivono isolati in maniera selvaggia, non civilizzata.
Pero él entiende, ha sentido el llamado de que él debe ir hacia esa comunidad. Lui ha sentito da parte di una chiamata e dover andare in questa comunità. Él y su familia están entre esos indígenas. Lui e la sua famiglia si trovano tra questi indigeni. Le están llevando la palabra del Señor, están haciendo una obra evangelística entre ellos. Gli stanno presentando la parola di Dio facendo opere evangelistiche in mezzo a loro. Yo he estado de visita con él me ha llevado a ese lugar. E lui mi ha portato in questo posto, io sono andato con lui. Y cuando regresamos de ese lugar, E quando siamo tornati da questo posto, yo les hice la pregunta a él, hermano, ¿por qué tú estás en este lugar? ho detto, fratello, ma perché tu ti trovi qua? ¿Qué te hace estar tanto tiempo en este lugar? Che cosa ti fa stare tanto tempo in questo posto? Porque este es un lugar tan inhóspito que no hay quien pueda estar en este lugar. Perché è un posto così difficile, così inospitale che nessuno ci vorrebbe stare. Él me dice, siento un amor muy profundo por esta gente. Lui dice che io sento un amore molto grande e profondo per questa gente. Siento una misericordia muy especial hacia ellos. Sento una misericordia grande verso di loro. Y él por eso permanece en ese lugar. E per questo lui rimane in questo posto. Él está haciendo un acto de misericordia hacia esas personas. Sta compiendo atto di misericordia verso questa gente. Está tratando de conectar gente en la ciudad de Panamá para que vengan y hagan obra misionera en ese lugar. E sta cercando di connettere gente che da Panama vengono in questo posto per fare opera missionaria. Los 24 horas del día él está trabajando en esa misión. E 24 ore al giorno lavora nella missione. Él está pensando, está todo el tiempo tratando de extender ayuda hacia esas personas. E lui sta pensando sempre a nuovi modi per aiutare questa gente. Está haciendo un acto de misericordia. Sta compiendo un atto di misericordia. Regresando a la parábola de Jesús, el buen samaritano dice al hombre que se encontró en el camino le hizo un acto de misericordia. E tornando alla parabola del buon samaritano, dice che il samaritano fece un atto di misericordia verso quest'uomo. No se quedó en el corazón de dejar a este hombre en el camino. Non sentì di doverlo lasciare per strada. No pensó en este momento, este es un marginal. Non pensò che fosse un emarginato. No pensó en ese momento, este hombre, yo no voy a tener contacto con él. Non pensò al fatto che non poteva avere contatto con lui. No pensó en su condición de samaritano que era despreciado por los judíos, Non pensò al fatto che era samaritano e disprezzato dai giudei. sino que él lo único que pensó fue voy a recoger a este hombre en el camino. Ma l'unica cosa che lui pensò, io raccoglierò quest'uomo e lo porterò via dalla strada. Dice la Biblia, vendó sus heridas. Dice che lui vendò le sue ferite. Además de eso, lo llevó al mesón E poi lo portò in una osteria. y le dijo al mesonero, cuídale y todo lo que gaste de más, yo te lo pagaré cuando regrese. Disse all'oste, cura quest'uomo, io ti pago ora e se ti avanza qualcosa mi ritorno e ti pagherò. Eso es un acto grande de misericordia. E questo è un grande atto di misericordia. Y es lo que Jesús hizo también por nosotros. Ed è quello che Gesù ha fatto per noi. Eso fue lo que hizo el Señor por nosotros, vendó nuestras heridas. Questo è quello che il Signore ha fatto per noi, ha curato le nostre ferite. Él cuidó nuestras vidas. Lui ha avuto cura delle nostre vite. Y por supuesto, dice allí, Él va a regresar por nosotros. E anche lui sicuramente tornerà per noi. Amen. Aleluya, Él va a regresar y nos va a dar aún más en abundancia para nuestra vida. Lui tornerà e ci darà ancora di più per la nostra Por vita. eso quiero que podamos llevarnos la idea del impacto que hace la obra de misericordia. Per questo dobbiamo renderci conto dell'impatto grande che fa l'opera di misericordia. La obra de misericordia marca una pauta muy importante. L'opera di misericordia marca un punto importante. No pide nada a cambio Non chiede niente in cambio y tampoco exige condiciones de la otra persona. e neanche esige una condizione nell'altro. La obra de misericordia única y exclusivamente muestra el amor de Dios. L'opera di misericordia mostra esclusivamente l'amore di Dio No está esperando respuesta de la persona que recibe la misericordia, e non si aspetta un contraccambio da chi ha ricevuto la misericordia, sino simplemente tiene el deseo de dar, ma semplicemente ha il desiderio di dare, el deseo de ayudar, el deseo de cuidar. il desiderio di aiutare, di curare. Así que nosotros somos llamados precisamente a esto, a poder ser fortalecidos en ese trato con las demás personas. Siamo chiamati a questo, a essere fortificati per poter praticare quest'atto di giustizia con le altre persone. La última respuesta a la pregunta que ellos le dicen al Señor es que el Señor le dice, sean humildes para con Dios. E l'ultima risposta che Dio dà alle domande del popolo è che camminare umilmente con Dio. Ejemplo de humildad es Jesús. E l'esempio di umiltà per eccellenza è Gesù. Nosotros como seres humanos no somos humildes. Noi come esseri umani non siamo umili. Y Jesús trae un ejemplo de humildad para la humanidad. E Gesù ci porta un esempio di umiltà a tutta l'umanità.
Fíjense que en el trato con sus discípulos competían entre sí. Guardiamo che tra i discepoli c'era una competizione. Le preguntaban a Jesús, ¿quién será el mayor en el reino de los cielos? Gli domandavano, ma chi è il maggiore tra di noi nel regno dei cieli? Hay una sorella o hermana que le pregunta a Jesús y le dice, yo quiero que mi hijo uno se siente a tu derecha y el otro a tu izquierda. E addirittura ci fu una mamma che chiese a Gesù, io vorrei che nel cielo i miei figli si stessero uno a destra accanto a te e l'altro a sinistra. Había una competencia entre ellos todos los días por querer alcanzar la posición de poder. Quindi c'è una competizione continua tra di loro per riuscire ad avere una posizione migliore rispetto agli altri. Pensaban ellos que Jesús los hubiese llamado era para que ellos ocuparan posiciones de privilegio. Hanno pensato che Gesù li aveva chiamati per farli occupare posizioni di privilegio. Y Jesús los tuvo que confrontar diciéndole, eso no es lo que yo les quiero enseñar. Ma Gesù li confrontò e disse loro, io non voglio insegnarvi questo. Jesús le dice, aprendan de mí que soy manso y humilde de corazón. Dice, imparate da me che sono umile e vite di cuore. Y cuando empieza a hablar acerca de la humildad, yo creo que nadie en la historia ha hablado como Jesús habló de la humildad. E quando Gesù insegnava l'umiltà, nessuno nella storia poteva parlare come lui. Él no solamente habló, sino tomó el ejemplo. Perché lui non soltanto ci ha parlato di umiltà, ma è stato un esempio reale. Dice que se ceñó de una toalla y lavó los pies de sus discípulos. Dice, lunghissimo asciugatoio, cominciò a lavare i piedi ai discepoli. Esta función lo hacían generalmente las casas, los esclavos y los niños. E nelle case questa funzione era un lavoro che lo facevano, che lo assolvevano gli schiavi. Estos dos grupos de personas estaban en un nivel de clase social lo más bajo de la sociedad. Lo facevano schiavi e servi che rappresentavano la parte più bassa della società. Los esclavos no eran tenidos en cuenta, pero los niños tampoco eran tenidos en cuenta. Gli schiavi non tenuti in considerazione nella società, così come i bambini. Y Jesús cuando se ceñó de la toalla, lo que estaba haciendo era que estaba tomando la posición de la persona más baja de la sociedad. E quando Gesù si cinse dell'asciugatoio, stava occupando la posizione delle persone che erano più umili nella società. Y le dijo a sus discípulos, el Hijo del Hombre no ha venido para ser servido, sino para servir. E disse ai discepoli, il figlio dell'uomo non è venuto nel mondo per essere servito, ma per servire. Así que tiene un ejemplo muy fuerte de lo que tenemos que hacer como humildes. Quindi ci dà un esempio molto grande, molto forte di come dobbiamo essere umili. Pablo hace un llamado a la iglesia que él escribe específicamente hablándole acerca de esto. E quando Paolo parla alla Chiesa, parla di questo. En la carta que escribe a los filipenses en el capítulo 2, él le hace un llamado y le dice, tengan ustedes este sentir. Nei Filippesi al capitolo 2 l'Apostolo Paolo dice alla Chiesa, dovete avere questo sentimento. Dice, tengan este sentir que estuvo en Cristo Jesús. Lo stesso sentimento che è stato in Cristo Gesù. Dice, el cual siendo en forma de Dios, no estimó el ser igual a Dios como cosa a que aferrarse. Il quale essendo in forma di Dio non si è aggrappato gelosamente a questa sua posizione. Él dice, Jesús se humilló. Dice che lui si è umiliato, Dice, se despojó de su gloria si è spogliato della sua gloria y vino a vivir entre nosotros los hombres. e venne a vivere in mezzo agli uomini. Es decir, él se presentó como un hombre. Si presentò come un uomo Pero cuando estuvo entre los hombres, estuvo entre lo más humilde de los hombres. e quando si trovava tra gli uomini è stato in mezzo ai più umili. Cuando nació, dice, estuvo en un pesebre. È stato in un presepe, una grotta, Y además de eso, nunca tuvo donde recostar su cabeza. e dice che mai ha avuto un posto in cui dove poter appoggiare il suo capo. No tuvo una casa donde vivir. O non ha avuto una casa in cui vivere, No tuvo un auto que mover. o non ha avuto un'auto con cui muoversi, No tuvo nada en exclusivo que pudiera despertar de la ambición humana. o non ha avuto niente di personale che potesse svegliare l'ambizione umana. Lo único que estaba dando era un ejemplo de humildad. Quello che stava dando era un esempio continuo di umiltà. Por eso hay una bienaventuranza para los humildes, Per questo dice che sono benedetti gli umili, porque ellos verán al Señor. perché loro vedranno il Signore. Así que una vez más el Señor llama a Israel y le dice, ¿con qué me vas a agradar? El Señor le dice, sean humildes. E quando Israele dice con come ti potremo compiacere, si dice siate umili. Dice, tenemos que tener a los demás como superiores a nosotros mismos. Dobbiamo stimare gli altri come superiori a noi Dice, stessi. no tengan más alto concepto de sí mismo del que deben tener, Cioè non avere un concetto più alto di te stesso, sino piensen de ustedes con cordura, piensen de ustedes con sencillez. ma di avere un concetto sobrio di te stesso. Así que cada uno de nosotros tenemos que aprender esos términos de sencillez. Per cui ognuno di noi dobbiamo imparare questi termini di umiltà. Hace un tiempo atrás estábamos un grupo de pastores comiendo juntos. Tempo fa mi trovavo in mezzo dei pastori mentre stavamo mangiando. Entre nosotros estaba el que era nuestro superintendente en ese momento.
E tra di noi c'era il nostro referente in quel momento. Cuando terminamos todos de comer, E quando finimmo di mangiare, él fue por la mesa de todos recogiendo los platos de todo el mundo. lui cominciò a raccogliere i piatti di tutti quelli che avevamo mangiato. Y la gente le decía, no, no, no. La gente diceva no, tu no. Y él decía, déjenme llevar sus platos. E lui diceva no, lasciatemi fare, lasciatemi raccogliere i piatti. Él recogió los platos de todos y los llevò al lugar donde se van a fregar. Quindi raccolse i piatti di tutti e li portò al lavandino. Y él les hizo una pregunta a nosotros, le hizo una pregunta. ¿Quién es el mayor en el día de hoy? E lui ci fece la domanda, chi è il maggiore tra di noi oggi? Y todos nos quedamos callados sabiendo lo que teníamos que responder. E tutti rimanemmo in silenzio perché avevamo capito. El mayor es el que más sirve. Il maggiore è colui che serve di più. Mientras todos nosotros nos cuestionábamos si recogíamos los platos o no, Mentre noi ci domandavamo, ma chi è che deve raccogliere i piatti tra di noi? él se levantó y recogió el de todo el mundo. Lui si alzò e raccolse i piatti di tutti quanti. Nos dio una enseñanza de humildad. E ci diede un esempio di umiltà. El que más sirve es el que más alberta. Chi più serve è quello che è il maggiore. Por eso, cuando Jesús dice, estuvo entre los hombres, él se humilló a sí mismo. Quindi quando Gesù dice che è stato tra gli uomini, lui ha umiliato se stesso. Cuando se trató de la muerte, escogió la peor de las muertes. E anche nella morte ha scelto la morte peggiore. Dice la muerte de cruz. Dice la morte è la morte della croce. Por lo cual Dios dice, lo ha exaltado hasta lo sumo. Per questo dice Dio l'ha innalzato sovranamente. Dice, se humilló a lo sumo, Lui si è umiliato tantissimo Dios lo exaltó a lo sumo. e Dio l'ha innalzato sovranamente. Dice, le ha dado un nombre que es sobre todo nombre. E ha dato il nome che è al di sopra di ogni altro nome, Para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla. affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni De ginocchio. los que están en los cielos, en la tierra y debajo de la tierra. Di quelli che sono nel cielo, nella terra e sotto la terra. Y toda lengua confiese que Jesucristo es el Señor para gloria de Dios Padre. E ogni lingua confessi che Gesù è il Signore per la gloria di Dio Padre. Por eso es el único digno, dice la palabra del Señor. Per questo è l'unico degno, dice la parola di Dio, Porque fue el que se humilló hasta lo sumo. che è quello che si è umiliato al massimo. Aleluya. Cuando dicen amén. E quando diciamo amen, Aleluya. Gloria al Señor. gloria a Gesù. A modo de conclusión, Andiamo concludendo. solamente podemos llegar a este alto código moral Noi possiamo raggiungere questo codice morale così alto con la ayuda de Dios. soltanto con l'aiuto di Dio. Porque a nosotros, los seres humanos, no nos nace actuar con justicia, con misericordia y con humildad. Perché naturalmente non riusciamo ad agire con umiltà, con misericordia, con giustizia. Nos cuesta muchísimo trabajo. Ci costa troppo lavoro. Todavía hay creyentes que están peleados dentro de la iglesia. E ci sono ancora credenti che sono litigati con gli altri Todavía della hay Chiesa. personas que tienen enojo o ira en su corazón. Ci sono persone che sono ancora arrabbiate, che hanno ira dentro di loro. Todavía hay matrimonios que tienen conflictos y no se perdonan. Ci sono matrimoni in cui c'è conflitto e mancanza di perdono. Todavía hay hermanos que están en batalla fuerte con sus vecinos, con su gente de su sociedad. Ci sono ancora fratelli che sono litigati con i loro vicini. ¿Saben por qué razón? Sapete perché? Porque no le hemos dado el lugar al Espíritu para que nosotros cambiemos nuestra vida. Perché non gli hanno dato posto lo Spirito Santo perché ci possa cambiare. Estos códigos de ética que el Señor nos ha dado a nosotros como iglesia son muy altos. Questo codice etico che Dio ci ha dato come Chiesa è molto alto Como único podemos lograrlo es con la ayuda del Espíritu de Dios. e possiamo assolverlo soltanto con l'aiuto di Dio. Por eso el Espíritu de Dios viene a vivir en nosotros. Per questo lo Spirito Santo viene a vivere in noi. Jesús le dice a sus discípulos, no solamente el Espíritu estará con ustedes, sino el Espíritu estará dentro de ustedes. Gesù disse ai discepoli, non soltanto lo Spirito sarà su di voi, ma sarà dentro di voi. Y el Espíritu de Dios produce en nosotros algo que se llama fruto del Espíritu Santo. E lo Spirito di Dio produce in noi quello che è chiamato frutto dello Spirito. Y el fruto del Espíritu dice amor, E il frutto dello Spirito dice che amore, paz, gioia, paciencia, bondad, benignidad, bontà, fe, benignità, mansedumbre, templanza. autocontrollo. Dice, entre todas esas cosas no hay ley. Cioè, di tutte queste cose non c'è legge. Por eso es tan importante que el Espíritu tenga lugar en nosotros. Per questo è importante che lo Spirito di Dio abbia posto dentro di noi. Es importante que nosotros le demos ese espacio y dejemos que Él tome todo nuestro ser. È importante che noi diamo spazio e che Lui occupi tutto il nostro essere. Los discípulos procuraron estar siempre llenos del Espíritu Santo. I discepoli cercavano sempre di essere ripieni dello Spirito Santo. Llenos del Espíritu Santo no es como llenar este vaso. Essere pieni dello Spirito Santo non è come riempire questo bicchiere. Es decir, no es llenarnos como llenamos un vaso.
non è riempire come riempiamo un vaso, sino llenos del Espíritu Santo y que el Espíritu Santo tenga un control total de todo nuestro ser. ma essere pieni dello Spirito Santo vuol dire che Lui ha un controllo totale e completo del nostro essere. Que podamos decir lo que decía el apóstol Pablo, ya no vivo yo, sino que ahora vive Cristo en mí. E possiamo dire come l'Apostolo Paolo, già non sono più io che vivo, ma è Cristo che vive. Decía él, con Cristo estoy juntamente crucificado. Diceva, sono stato crocifisso con Cristo. Así que él entendía que su persona ya no era nada. Quindi aveva capito che la sua persona non era niente. Dice, todo lo que para mí era ganancia lo he tenido como pérdida por tal de ganar a Cristo. Cioè tutto quello che per me era guadagno l'ho reputato una La spazzatura. traducción allí de pérdida es basura, todo lo he tenido como basura. Ho reputato spazzatura, tu La l'ho per me basura que no se puede reciclar. una spazzatura che non si può neanche riciclare. Por eso dice, todo lo he tenido como basura por tener a Cristo. Per questo dice, rispetto a Cristo tutto il resto l'ho ritenuto spazzatura. Así que el propósito del Señor es que nos despojemos de todo lo que somos nosotros para que nos llenemos totalmente de Él. Per questo è il proposito che Dio ha per noi, che ci spogliamo completamente di noi stessi per rivestirci completamente di Y Lui. por supuesto, cuando actuamos de esa manera, podemos entonces alcanzar grandes propósitos en el Señor. E quando facciamo questo sicuramente potremo raggiungere cose grandi nel Signore. El mensaje de hoy es sencillo. Il messaggio di oggi è semplice. ¿Con qué te agradaré, Señor? Con cosa ti potrò compiacere, Signore? Sencillo. Semplice. Justicia, Giustizia, misericordia misericordia y humildad. e umiltà. Vamos a orar. Vogliamo pregare. Padre, en el nombre de Jesús, Padre, nel nome di Gesù, damos gracias delante de tu presencia. ti ringraziamo per la tua presenza. Tú eres Dios de toda gracia, de todo poder. Dio potente. Te pido, Dios, que en esta hora tú traigas bendición sobre tu pueblo. Ti chiedo, Dio, che tu in questo momento porti il potere sul tuo popolo. El propósito, Señor, de esta mañana es mover nuestra voluntad, Señor. Il proposito di questa mattina è che facciamo la tua volontà. Es, Señor, que podamos abrir nuestro corazón a ti y poder tener una religión auténtica, Señor, un servicio genuino. E che questa mattina possiamo aprire il nostro cuore a te e avere un servizio autentico. Que podamos hacerlo, Señor, con nuestra fuerza, con todo nuestro ser. Che lo possiamo fare con le nostre forze, il nostro essere. Que podamos hacerlo con todo nuestro amor hacia ti, Dios. Che possiamo farlo con tutto il nostro amore che abbiamo per te. Que sirvamos, Señor, con un corazón sencillo, humilde delante de tu presencia. Che ti serviamo con un cuore umile davanti a te. Que lo podamos hacer, Señor, para el servicio tuyo. Che possiamo farlo per il tuo servizio. Porque cuando hacemos estas cosas al Señor Jesús servimos. Perché quando facciamo queste cose serviamo il Signore Gesù. En el nombre de Jesús, Señor, muestra tu gloria, tu poder y tu ayuda sobre nuestras vidas. Nel nome di Gesù ti chiediamo, Signore, che mostri la tua gloria e il tuo potere sulle nostre vite. Levanta nuestra fe, Señor, levanta nuestra vida en el nombre poderoso de Jesús. Rialza la nostra fede e la nostra vita nel nome di Gesù. Te doy gracias, Dios. Ti ringrazio, Dio. A ti la gloria por siempre. E a te la gloria per sempre. Amén. Amen. Aleluya. Gloria al